Ассаламу алайкум, де дика дойла массеран а. Так, вайна тахана 12-гӀа июнь 2024-гӀа шо ду. Шуьца Орци Аслан, ну, канал Реалити YouTube чохь, канал Аслан Арцуев TikTok чохь. Вайн 15 сахьт 58 минот яьлла, 2 минот яьлла, 16 сахьт долу, Джохар-гӀалара хенца 16 сахьт 58 минот йолу, соответственно. Ша вега а марша войла. Так, сайн цхьа лун ца лета YouTube. Всё, YouTube хьаллета. Всё отлично. Так, вай дӀадуьйлалушшехь, Украинехь долу хьал довзуьйтур ду вай, как обычно. Так, дӀаяханчу суткехь 990 муьжги вийна, Лозина ву, исс танки, 11 боевой бронированный машен, 56 артиллерийский систем, шиъ антиаиркрафт, 29 БПЛА, шиъ крылатый ракет, 60 автомобильный техник цистерны и шиъ спецтехник. Слава ЗСУ, слава Украине, эр ду-кх вай тӀаккха, дац. Но хӀинццалц дӀаяханчу суткашкахь 1000 сов вара вийна, Лозина хуьлуш волу муьжги. ХӀинца 20 саг тӀехилча, 1000 бен ца кхочуш. И бохург ду, но хӀинца вайн уже 1000 герга саг Лозина вийна бохург йоккхий потеряш ю уьш. Амма цул хьалха вайн дагайогӀу 500, 600, 400 бен вуьйш лазавеш вацара муьжги, хӀинца алсам бу. И бохург ду, гӀаскхаш активизироваться дар, украинашна шортта герз далар бохург ду иза. ТӀаккха царна ма эшадойла эр ду-кх вай тӀаккха и герз. Шамсад, марша вогӀийла, Делера салам маршалла хуьйла, Джеки Чан, цхьа ши пацан вара йо. Марша вогӀийла, ва алайкум ассалам. Хьо дуккха яра чу вац, Джеки Чан. Хьайн стримаш йитина, хьан хетарехь, цу чохь гуш вац со. Так, марша вогӀийла-кх ша вега а, салам деллага а, салам дала йиш йоцуш Ӏаш вега а, ша вега а марша вогӀийла-кх. Итак, ден, итак. Кхин хӀун дара вай? Иштта. Муьжги охьа бу. Таханлера сайн стриман цӀе, ас кхин маттахь ю иза, «Москва на грани, обвал фронта и оборона столицы» аьлла, иштта диллина ас нохчийн маттахь. Ю вай стрим, но гӀазкхийн маттахь название яздина, чу волуш верг чу вер ву, чеченский язык яздина-м ду цига. Иштта хьал ду. И бохург хӀун ду? ХӀинца гӀаскхаша шаьш хьадеш къамел ду иза, хьахезаш дерг, хьадеш дерг. Фронт обвалиться дан мега, массово плен шайн салташ сдаться дан, иштта сагатдеш бу уьш, хӀунда аьлча хьала инзаре, инзаре ирча хьал ду гӀаскхашкахь дерг, Делан къинхетамца дац. Сабар делаш. Антисемикаш бац, антисемикаш. Уьш кху чохь ас жаловать бийр бац шуна дац, цундела шаьш, шайн гӀазот дӀа а дехкий дуй. Хамас поздравить йийр ю аша, цул тӀаьхьа вам придётся покинуть дац наш стрим. Иштта хьал ду Украинехь долу хьал. ГӀаскхий хӀинца оборона Москвы кечдала деза шаьш бохуш къамел доладина, тӀаккха со гӀаскхашна тӀе болх беш болу нохчий буй, цаьрга аьлла аьлла суна юха-юха, шуна тӀехь нохчий цӀий дацахь, аша нохчий ца байинехь, шу цхьаннен хьалхара дала декхарий дац шуна. Шуьга цхьаммо ца хаьа суна, жоп-м де мега шуьга, амма амнисти бохуш долу хӀума хир ду шуна, гӀаскхашна йолу амнисти. Вай нохчий Ӏедало йийр яц боху бакъ дац шуна. ЙогӀучунна, даже ца йогӀучунна а яла а хьовсуш, амнисти йийр ю шуна нохчий, къахетаме бу. ГӀаскхий санна, шу санна къеза бац нохчий. Цундела хӀинца массарна а гуш ду хӀара нохчий. Суна шу цига тӀаме а дахана, шу, хӀинца шу гӀаскхий форма тӀеоьхна далахь а, да, шу что-то с вами не так олу гӀаскхаша, аша форма тӀеоьхна шу арадевллехь. Амма аша нах ца байинехь, нохчий ца хьийзабинехь, пыткаш ца йинехь, ток ца еттинехь, шуьга цхьанна де кхин баха хӀума дац, единственное, шу шайн Ӏедал балхахь дуьсур дац шу, кхидолу агӀо цхьа шун проблема хир йолуш, я шу доьзалан, шу гергарло нахана хир долуш дац. ТӀаккха ша вега а кхетта, оха юкъахь цхьа жимма а кхетам берг кхетта, дуккха а ю кхетам. Амма хӀинца ца кхетаза висана вац цхьа полностью клинический идиот воцург, политикца бала бац шен, цхьана хӀуманца гӀуллакх дац шен, бохуш лелаш верг ву и шена луш долу 100, 200 тысяч, 300 тысяч ду цига луш дерг. И бахьанехь лелаш верг, ойла а ца еш. Ну, тӀаьхьало яц шуна. ГӀазкхий шу уже сдавать беш ду шуна. Шу, и цара хӀун дийр ду хаьий шуна? Цара шаьш даиман диннарг дийр ду ФСБ-но. Цара шу кӀел кхуьссур ду, шу ду тӀом беш берш. ХӀунда аьлча шиъ хуьлу главныйнаг, дойна бехке верг. Шиъ хуьлу. Цхьаъ исполнитель ву, важа заказчик ву. ФСБ заказчик ю, шу исполнительш ду. Шу шинен цхьатерра йогӀу и хан юй, бехк шу цхьатерра бу. ХӀунда аьлча хӀара тӀом а простой тӀом бац хӀара. ГӀазкхаш беш болу цхьа региональный, внутренний тӀом бохуш болу. Иштта признать бина бац хӀара дуьнено. Дуьнено хӀара тӀом а шайна тӀелетан признать бина бу. ТӀаккха дуьнен чохь суд хир йолуш ю. Нацисташна тӀехь, гитлеровцашна тӀехь муха хилар Германехь, Нюрнбергехь, Нюрнбергехь, кхечу гӀалашкахь, уггар йоккханиг Нюрнбергехь. Иштта кхел хир ю. Цу юкъе гӀур ду шу шадерш а, гӀазкхий шайн кийчам беш бу уже цу хӀуманна. Нохчий бу массо а хӀуманна къизаллаш лелош берш, хьал Бучахь, кхечанхьа, нохчий бу заградотряд хӀиттина, заградительный отряд хӀиттина, нах чухоьхкуш бохуш, шун тӀе татта гӀерташ бу. ГӀазкхий цхьа тӀемало ву-кх цига Украинехь. ХӀун яра цуьнан, Капустин бохуш фамилия ю цуьнан, цхьа Блэк Джек ву, Джек Дэниелс ву, цхьа ву-кх иза, короче. Цуьнга интервью ю-кх украинцаша, цара деш долу къамеле, церан ойланна тӀехкхиа, цара дуьйцуш долчу, церан юкъе олуш долу дешнашка ладогӀалаш. Цо боху, хӀинца шаьш Ӏедал ду, важа оппозици, гӀазкхий оппозици яц, шаьш ю оппозици, герзанца леташ берш, туда-сюда боху цо. Но цхьана агӀор хӀара дӀадерзадан ма дезий боху цо. ТӀаккха и дӀадерзадеш хенахь, ну, цхьанна тӀе билла ма безий вай и бехк боху. Хезий шуна, и гӀазкхашийн чӀогӀа-чӀогӀа принятый приём ю иза. Цундела ю и Россия иштта йоккха, цундела ю и иштта импери. Шу шавега хьан тӀе а озавой, шуна ши сом, кхо сом луш, шу лела а деш, шу использовать а деш. ТӀаккха цул тӀаьхьа шу къоман тӀе тотта иза. Мила ву министр обороны хилла волу хӀинца Шойгу къоман? Мила вара иза? Бурят вара иза я чуваш вара иза? Яздай шайна дагадогӀучу вайн, цуьнан цӀе, фамилия йицъяра суна. Цуьнца, генерал ву иза, самый непотопляемый КГБшник, ФСБшник ма ву иза старый. Ну, короче, и ву тувинец, баркалла, нохчийн махко, Дела реза хуьлда, тувинец ву. ТӀаккха хӀинца американский цхьа сайт ю-кх, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, ну, тӀаман тӀе хьошшиг ю-кх иза, Украинехь болу оцу тӀаман. Цара цу тӀехь боху, уггар дукха мичахь байъа нах. Уггар дукха мичахь байъа. И муха хаьа царна, хьан дуьйцу къайлаха засекреченный ма ю информация, хьан дуьйцу хӀума ма дац. Выплаташ, саг веллачу хенахь цхьа выплаташ йо-кх царна, резко, да, машен ло царна, миллион, 2 миллион, 3 миллион бохуш, цхьа ахчанаш ло-кх царна. Оцу выплаташка хьой санна уьш банковский активность, банкехь дукха ахчанаш хьаийдеш, дӀаийдеш, тӀаккха и чӀогӀа къий регион ю, и Тува, и Тува, и Буряти, шайра-шайра цига къий Москва йоцург. В итоге цара муха определить до? Уггар дукха байинарш тувинчаш бу, хӀунда аьлча цигахь уггар дукха выплаташ ю йинарш, как погибшим, 3 миллион, 2 миллион, мел ду цара, 5 миллион цара луш ду. И ду тувинцо шен тувинчашна деш дерг. И тувинчаш алкашаш хилча, спица а дина, хӀума йоцуш тӀе а йойла Ӏаш вара уьш. ХӀинца уьш ша вега хьалалахь вина, тӀаме вайтан уьш байийтан цо. Шен къоман пайда беш ву иза вац. Иза, как и Кадыров, как и другой, боьха мел хуьла, шен къоманца къиза мел хуьла, веза лоруш ву КГБ, ФСБ-н юкъахь. Иштта утилизировать беш бу нах. Уже ша вега кхетта, кхузахь волу Фейгин кхетта шуна, Осечкин кхетта шуна, Гудков кхетта шуна, хӀо ша берш а уже цара хьадеш долу къамелехь уже кхетта уьш, дуккха а ю уьш кхетта. Амма церан юхабовла меттиг бац, тӀаккха кхин а церан хӀун надежда ю? ХӀунда аьлча процесс хир йолуш ю кхунах. Йоккха хьал, нацисташна тӀехь 45-й, 46-й годехь хилла йолу процесс, иштта процесс хир йолуш ю. Оцу процесс юкъе вай ма дахийта нохчий. И ду ас бохург. Вайна тӀехь юьсур ю и цӀе. Да, хьал главныйш-м гӀаьскхий бара, ну, царна гӀо деш итальянцаш бара, венгерш бара хьал нацисташна гӀо деш. Иштта буьйцу-кх, а, да, они же за нацистов были, а, греки, а, уьш а бара шуна царна нацисташ агӀо болуш. Венгерш бара шуна иштта нацисташ агӀо болуш бохуш. Иштта юкъа хьехабо нах. Юкъа хьехабеш хенахь, юха цул тӀаьхьа новый миропорядок дӀакхоллаеллачул тӀаьхьа, важа второй, шолгӀа дуьненан юкъара тӀом дӀабаьлча санна картина кхуза дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа. Цу юкъе хьакхавелларг, иза второсортный хир ву, цунах хир ю и миропорядок. ГӀаьскхашна тӀехь толам баьккхинарг вуй, и чӀогӀа хир ву, гӀаьскхашна тӀехь толам бохуш, гӀо алсам динарг, алсам привилегеш йолуш хир ву, алсам ницкъ болуш хир бу. ХӀинца тхан Германи тӀом беш яцара иза, Второй мировой тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа. Потому что арара эскар хила йиш яцара кхуьнан, арара разведка хила йиш яцара кхуьнан, полностью массо а агӀошта, давай, хьайн внутри развиваться а деш, тешаме дац шу, хӀунда аьлча кхара динарг, о немцаша динарг, инзаре иштта сурт дара, о гӀаьскхаша диннарг ду иза. Человеконенавистническая идеология олу цунах. Адам адам ца хеташ долу, адам де дезаш, дӀадаккха дезаш, ша санна доцуш долу адам хӀаллакдан дезаш. И гӀаьскхи идеология ю хӀинцега. Цу хенахь нацисташ яра. Немцаш цунах лазар кхетта, иштта хӀаллакьхилла бара. ТӀаккха цкъа и хиллехьа, рецидив олу цунах юридически маттахь. Рецидив, повтор бохург ду иза, рецидив медицински маттахь олу иза. Повтор бохург ду, юха а хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха цкъа и хиллехь, цкъа и нацисташ ваша хиллехьа, значит, шолгӀа хила кхерам бу. Иза гӀаьскхашна ду. ГӀаьскхашкара хьадоккхур ду, атомный герз хьадоккхур ду, разведка, внешний разведка хила йиш хир яц церан. Полностью, короче, шайн контроле, шайн кхераме боцучу агӀо охьаховшийр бу уьш. ТӀаккха гӀаьскхичо хӀун боху хӀинца, директор ФСБ хилла волу Севастьянов бохуш ву-кх цхьа накъост. Иза вай цкъа тӀом боккхуш хилла саг ву иза. Дуьххьара тӀом вай боккхуш, 26-чу ноябрехь, 1994-чу шарахь уьш вайн чу бохуш хенахь, оппозици ю аьлла уьш чу бохуш хенахь, цу хенахь ву и Севастьянов уьш вайн чу баккхийтинарг. Короче, шадерг динарг, питана долеш, организатор хилла ву и. Цо боху, я китайчун карадала деза вай, я нохчашна карадала деза вай боху. ЧӀогӀа информированный саг ву и, цундела вуьйцу аса шуна. Цуьнан цӀе яккха боьха хӀума ю иза, преступник ву иза. Вай нохчаш чӀиран бехке озо везаш саг ву. И ца озо, вай къам дац, я пачхьалкх яц, я цхьа а дац. И санна берш, и санна болу нах вай ца озо. Жоьпе. ТӀаккха цо хӀун боху, я китайчун кара гӀур ду вай, нохчашна кара гӀур ду вай боху, шен кхерамаш бу цо буьйцург. Хьенан цицко хьенан тӀо биъна хаьа бохуш, тхан кица ду-кх. И санна царна хаьа, цицкан шена хаа ма хаьа ша хӀун дина, вайначул а дика ма хаьа царна шаьш хӀун дина. ТӀаккха я китайчун 1 миллиард, ах миллиард ву, я миллион, 1 миллион, ах миллион хир, мел дукха а хир волуш волу нохчашна кара вахар кхерам бу хеташ ву иза. Кхийтий шу? ТӀаккха и бохург хӀун ду? Цунах а вайн чӀогӀа измененеш хир ю, вай позици нийса хьалаьцчарна. Цундела оцу тӀаме бахучаьрга юха а царна тӀе воху со, шу ша ве кӀел кхуш ву шуна. Нах байъина боцурш хаза а хеташ, нах байъинарш ма шайца буй а хууш цара, повязанный кровью буй хууш цара ларбо, хӀунда аьлча сдавать веч дика ма дац, цо юха хӀорш бийр бу сдавать. А вот шу, которые шайца карьере, шайца ахча даккха, я цхьа чӀогӀа шаьш, герз шайгахь хилча шаьш чӀогӀа нах хир ду аьлла хеттарш. Цу юкъе бахнарш, уьш бу расходе бохуьйтан берш, уьш бу сдавать бийна берш. Царна тӀехь йойтур ю суд. Суна шу цу юкъе кӀезиг хуьлийла лаьара. КӀезиг, минимально хуьлийла. Вообще вочу хуьлийла дац, хӀунда аьлча информационный арми ю аьлла уже украинский специалисташ уже шайн цӀе а йолуш ду шу. Шу уже засвеченный ду, уже бех ца луш вай гӀуллакх по-любому хуьлуш дац. Амма шайна гӀоле дукха шуна дац, шайна къомана а гӀоле дукха шу, шу массо а агӀо цунах ларделлачарна. Иштта хӀума дукха шуна. Давайте дальше шу комментарияш юьйш хӀума до вай дац. На чеченском, Данил, на чеченском. Мы фашистские праздники не празднуем. SX, как тебя там? Иштта хьал ду шуна дац. Вай хьал дац, иштта ду шуна. Давайте аш активизировать бо вай ваша. Так, поделиться трансляцией попросите боху TikTok шуьга дац. Шуьга дӀаала боху тӀаккха, дӀаала, суна тӀаьхьа ду дац. Ты так сильно внешне, чисто внешне на еврея похож лицом и умный боху. Но ца сон евреях тера ву со, вац ца сон, я умный, умный ма дича. Чу хаа бира дац. Кхоа ца беш дац. Умный валаре со кхуза хир ма вацара дац. Умный, умный боцу дела ма ву со шуна. Так. Умный наш ша беша. Шайн гӀуллакх деш ма ву, иштта дийци, иштта ма дуьйци, дуьйци. Хьажал, ша верг шен гӀуллакх деш ву. Хьо гӀуллакх цхьаъ лелаш бу. Да, мама? Машалла, Шишан. Исайковс чу хаа бида. Ца язйо аша комментареш, ца язйо? Юсер цхьа хир дукха лелаш дерг дац. Знаешь, что такое прозрение, бо? Это когда перестаёшь в людях то, чего в них никогда не было. Как вы относитесь к ингушам, бо, Цечоево? Как я могу относиться к своим братьям? Как? Скажи мне просто. Как можно задавать чеченцу или ингушу такой вопрос, вообще мне интересно, да? Как мы можем относиться? КхидӀа дерг пропаганда шуна кху чохь лелаш ерг. Нохчашна, гӀалгӀашна юкъе специально деш питана ду иза, дуй? Теша ма теша, тергал ма де. Аслан, так не любите Россию. Сергей, у меня стрим на чеченском языке, но я тебе отвечу. В смысле, а за что я должен любить Россию? У меня нет нелюбви к России. У меня нелюбви к России нет. У меня есть презрение, как дохлой скотине, к русским имперцам и к империи русской. Понимаете? Вот что у меня есть. Не любить, любить. Я знаю, я миллион раз это говорил. У меня есть люди, русские люди, которых можно людьми с большой буквы назвать, к которым я отношусь с большим уважением. Но они ни в коем случае не являются русскими империалистами. Как-то так. Салам это, салам, дорогой. Так, ответь на вопрос, какую цель преследуешь? Украина рада, что є разумные чеченцы. А мы рады, что есть разумные украинцы. Очень рады. Слава Украине. Какую цель вы преследуете, бо Абдулазиз? У меня на чеченском сегодня, друзья, стрим, поэтому я буду отвечать на чеченском. Хотя Абдулазиз, конечно же, я думаю, не чеченец. Моя цель — наказать виновных, совершивших страшное преступление против моего народа и государства. Вот моя цель. Конечно, ну, по-русски раз уже отвечаю, отвечу. Конечно же, вам может показаться, какие могут быть у чеченцев претензии. Ведь чеченцы террористы, сами напали, самих убили. ещё им денег заплатили, там всё хорошо, целый Дубай там и так далее, и так далее. Скажет клинический идиот. А мы, чеченцы, ничего не забыли. Вся ваша ложь и пропаганда на нас не действует, по крайней мере, не на всех она действует. И на меня она точно не действует. И я знаю, что вы сделали с моим народом, с моей страной, оккупировав её и выставив на посмешище на весь мир. Поэтому моя задача привлечь русских террористов и их пособников, совершивших геноцид, военные преступления, преступления против человечности и акт агрессии против моего народа и государства. Вот моя цель. Она с первых дней заявлена и нисколько не изменилась, и не изменится. Не изменится. Да нет, я биолог, непосредственно изучала физиономию, если вы в курсе, что это такое, имду, парадис. Но физиогномика ца хаьа суна, нохчий, жуьгтий юьхьмаш иштта, черты иштта тера хуьлий гина суна, ца хаьа суна, суна жуьгти аша кху чохь ву олуш бен аьлла дац, бакъдерг. Но умный ву, хӀинца Ӏа дуьххьара аьлла ду дац за всю жизнь. Цундела иштта хьал ду. Ненависть слишком благородное чувство, чтобы её испытывать к русским империалистам, аьлла Шамсат Эдвардос. Да, совершенно верно. Америка хӀунда еза боху? Америка, ас гӀазкхи маттахь. Ну ладно, Сергей, последний раз тебе отвечу. Его снова и снова отвечаю. Америка великая страна, она великая цивилизация, которую они создали. Америка — это единственная надежда, как я это вижу, как я вижу. Мы облазили весь мир, арабский мир, исламский мир, соседний мир, все остальные миры, ища помощи, ища поддержки. Но мы её нигде не нашли. И у меня есть надежда, хотя она, конечно, может быть ошибочной, но у меня другого выбора нет, как я это вижу. Обращаться к Америке, чтобы она восстановила справедливость в отношении моего народа. Только она имеет моральные принципы для этого, только она имеет материальные, технические, физические и все остальные силы для этого. И я считаю, что это та страна, с которой мы должны заключить союз. Мы, помните, наш президент Джохар Дудаев на встрече с Павлом Грачёвым сказал: «Вы даже не представляете, какие мы можем быть хорошие друзья и верные союзники. И очень опасные хищнические враги». Приблизительно вот то, что он тогда сказал. Так вот, вы не смогли воспользоваться тем великодушием нашего президента и поступили так, как вы поступаете всегда. Подло, грязно, вероломно. А я хочу, я вижу так, я не знаю, что будет, один Господь Бог только знает. Я хочу, чтобы американцы заключили с нами тот самый союз, который Джохар предлагал русским, Грачёву, до начала войны. Теперь все границы, все мосты сожжены, все границы, все рамки перейдены. Поэтому мы больше не хотим никаких с вами договоров, кроме вывода войск и восстановления справедливости в отношении нашего народа. И американцы, вероятно, пословица, которая гласит, что сильным улыбается удача, или сильный получает всё, она, видимо, очень верно сработала в отношении американцев, и, скорее всего, надёжными, не насильно, насильно ваши вот кадыровцы, они за деньги работают. Это абсолютно ненадёжно. Абсолютно. А вот не насильно, а от души, как чеченцы это умеют. Вот мы такими союзниками, я хочу, чтобы были. Чтобы американцы нам помогли, а мы помогли американцам. Стали союзниками. Может, не может быть, как евреями союзниками. Мы навряд ли, наверное, лет 100-200 нам нужно потратить на это. Но на Кавказе не будем уступать никому в надёжности, верности и так далее, и так далее. Вот поэтому я Обращаюсь к американцам. Спасибо, Парадис, спасибо. Так, спасибо. Ты мусульманин? Да, я мусульманин. Почему, по-твоему, Америка платила России в войне против нас, а сейчас помогает Украине? Ну, это долгая история, я много раз это обсуждал, рассказывал, дукха дийцина иза дац. Но сейчас вот то, что ты сейчас пишешь, почему Америка делала, почему это делала, это такой способ не искать выход, оставить всё как есть, чтобы так было. В оккупации мы были, убитые были, не отомщены. Вот этого добиваться. Если вас всех устроит, я могу прекратить заниматься той деятельностью. Сделайте вы что-нибудь, покажите результаты. И тогда мы, может быть, к чему-то придём, да. Всё, переходим на чеченский. Так, если ты истинный мусульманин, то можешь понять то, что вся истина мира мнима. Да, Сергей, я полностью с тобой согласен. Этот мир ничего не стоит. Абсолютно. Ты не поверишь, но я давно это понимаю. Ты прав, я мусульманин, и у меня философия именно так и воспринимается мне. Да? Я знаю, что всё происходит по велению Господа нашего. Я в это верю. Я верю в то, что я знаю, что я ничего не заберу на тот свет с собой. Ну, я знаю, что убитые мои люди, мой народ, и меня переполняет эмоции, когда я вспоминаю момент последней их жизни. Вот такие мысли мне приходят в голову. Ребёнка, женщины, которых вы пытали, которых вы сжигали, которым вы распарывали беременным женщинам животы, доставали оттуда детей и убивали их, когда вы подвешивали детей. Я это всё пропускаю через себя, к большому сожалению, наверное. И для меня это невыносимо представить последние секунды и страх, который они испытали, тот ужас, который они испытали. Мне это неприятно. И я решил, что да, этот мир бренен, да, можно зарабатывать деньги, можно быть успешным. У меня это неплохо, кстати говоря, получалось. Но я считаю, что важнее и сейчас, что и в самое время, что я что-то могу сделать. Важнее сделать то, чтобы даже не за живых, а за тех убитых вами. А так да, мир бренен. Ничего не стоит этот мир. Абсолютно. Абсолютно. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Аслан, Путин очень боится, если войска США войдут в Украину, но это неизбежно, дело времени. И суд фашистской Российской Федерации и всех участников не за горами. Да, я на это очень рассчитываю, и они уже готовятся к обвалу фронта. Они об этом уже прямо сами говорят, что даже если произойдет, они сейчас готовят, смотрите, о чем они сейчас готовят, материалы о том, что было в 41-м году под Москвой, когда миллион, там, 1,5 миллиона красноармейцев сдались в плен. И они говорят, и даже тогда мы не проиграли, тогда мы смобилизовались, собрались там и так далее. И говорят, давайте больше вот начала вот так называемой Великой Отечественной, под Москвой вот это сражение, они говорят, давайте вот об этом сейчас будем говорить, что даже обвал и сдача в плен миллиона, 1,5 миллиона человек, это ничего не решает. И они к этому готовятся. Так, уважаю ваш народ и желаю свободы. Спасибо, спасибо. А деш хӀума дац, хьуна ца гина суна сан изнутри эту систему войны и раздора. Делахь, ахь хьайна хӀун гина иштта нах чу а бовлий, суна хӀара гина, со хӀара, со чӀогӀа топ кхуссуш ву, со чӀогӀа ирах кхоссалуш ву бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш. Но тахана Шуна-м дош хетар дац, я ас деш дерг хӀума хетар дац, я пайда боцуш хетар ду. Ну, тӀаккха и пайда боцуш и далахь, и хӀума хеташ дацахь, сан цӀенах дӀа а буьгуш, пытать хӀунда бо цара? Со иноагент ву бохуш, объявлять хӀунда во? Сан цӀе а ца йоккхуш, сох къахка а къаьхкина дац, ал, Ӏадинчу санна со уьдуш лелаш бу, сан цӀе ца, пока со атака йийр ма юй цара. ХӀунда Ӏаш бу уьш тӀаккха, ас деш хӀума дац, а? Цундела ас деш дерг ас ду хьуна, и сан ду, ас деш дерг. Ахь деш дерг а хьан ду. Хьуна гина цхьаъ боху. Хьуна хӀума гина ца гина суна ца хаьа. Суна хӀун гина хаьа хьуна сайн жизнехь? Оха и цхьаммо цхьа гарза улли, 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 вана хӀара-м воккха специалист ву олий, аса Ӏедал ду саги цкъа ладугӀуш. Цкъа сайначул а дукха хаьа аьлла хета суна, са ган дац, дика ладугӀу ас цо хӀун боху. ТӀаккха дӀаьхьачу хенахь, суна чӀогӀа компьютерш лелаех хаьа, суна чӀогӀа машенаш лелаех хаьа, ас чӀогӀа машен глушитель шу олий, двигатель чухула ара волу со, бохуш, иштта цхьа къамелаш деш берш. Хьо дӀакего ваьлча, суна хууш дерг ца хаьа. Иштта хӀума ду. Кто не проливал кровь за свою родину, не имеет права говорить за народ. Хьо Ӏад Ӏийчахьана хӀума хир дац. Вай со Ӏад Ӏийчахьана хӀума хуьлуш ца хилча тӀаккха, со кхечу вац, не а дина за народ кровь проливать, а? А дина. Хьо за народ кровь проливать дина, хьо хӀун деш вара? Случайно цу юкъе нисвелла, эц сарех ког тасбелла, я хьакхоьссина йолу снаряд кхетта, Ӏанина цӀий. Я хьо Дела шен дуьхьа, хьайн къоман дуьхьа ара а ваьлла, сайн са дӀадаллалц летар ву-кх со, я сайгахь ницкъ мел бу хӀара некъ дӀагӀур бу-кх ас аьлла, ара ваьлла хилла хьо. Я просто хьайн понтан юкъе а ваьлла, молодой волуш, юкъе а нисвелла, кровь ты пролил. И тайп-тайпана хилла и тӀемалой, рекламный, ца рекламный, хьо валаниг сан боху ас. Ну, цхьа хӀума ду, хьан мохк оккупированный бу. Хьан мохк хьабаьккхина бу, хьан нах бойуш бу, тӀаме бохуьйтуш бу. Хьо хӀун деш ву тӀаккха? Соьга чу а веана, Ӏад Ӏий бохуш ву хьо соьга. Со Ӏад Ӏийчахьана хӀума хир дац боху бо вай? А, и ду-кх сох кхетар? А? И ду-кх ца во аса поднять на ва, хьо со интересно вац суна, дац чу олий, со тӀом бина ву, юха хьала а ваьккхина. Ца воккху со хьала. И бакъо ю сан, кхидӀа хӀума дац, а, дац? Хьо хьала ца ваккха. Охьаховший, аша къамел деш хьуна, чӀогӀа цхьа дерстан къамел аша деш делахь, цхьа деш доккха олий, аса дукха ладийгӀина шуьга дац кхузахь. Аша дерстан къамелаш деш, тӀемаш бина ду тхо, хӀара дина ду тхо бохуш дац. Ша бинчой ца дуьйцу, и-м хаьа суна, и-м хаьа суна. И ша бинарг чӀогӀа скромно хуьлу дац. Цундела иштта хӀума ду. Дика ду, са бакъонца цхьаъ дийр ду вай, хьо хьайн тӀом беш Ӏехо дац. И ду-кх аса хьо къахетар дуй, аса хьайга аьллачу хенахь, цӀеран дӀабуьгу аьллачу хенахь, хьо Ӏад Ӏийчахьана хӀума хир дац боху. Со Ӏад Ӏийчахьана гӀазкхаший, туркаший ловза деш ду-кх вай къам шен луучу агӀо дац. Шайн луучу агӀо использовать беш, цхьанна чу кхуьйсуш, вукханна чу кхуьйсуш, ваххабисташ дуй, каратисташ дуй, атеисташ дуй, террористаш дуй бохуш лелош ду-кх вай. Меня это не устраивает. Понимаешь? Меня это не устраивает. Мегар ду, дика дийцар вай шиман. Туьар ду, хьай дальше тӀом беш Ӏехо дац, хьай бин болу. Аса цхьа жимал сайн стрим дӀагӀур ю со, иштта хьо санна чӀогӀа тӀемало вац. Аслан, Путин очень боится. Так, это было. Я хочу тебе сказать, боху Сергей Синовацу, что Америка не поможет тебе. Серёжа, не сходил бы ты за русским кораблём? А? Не твоего собачьего ума дело, помогут мне или не помогут. Понимаешь? Не твоего собачьего. Понимаешь? Мне не нужно от вас, от русских империалистов, фашистов, какие-то здесь разговоры. Да? У меня стрим на чеченском. Всё, больше тебе не отвечаю. Точно уже не отвечаю. Ассаламу алейкум из Ташкента. Ва алейкум ассалам, солнечный Ташкент. Что-то у нас с Ташкента люди начали заходить. Привет, кот Кискин, привет. Ӏад тӀе Аслан, Заки ма ву вайна хьалаваьлла. Ва, Шамсад. Заки хьалаваьлча дӀакхочур ду шуна вай. Зачем вы разжигаете межнациональную? Эта трагедия осталась позади. Перед чеченской войной был русский геноцид чеченами. Почему, если ты пишешь, перед чеченской войной был русский геноцид чеченами, почему ты не пишешь, перед чеченской войной был руснявый геноцид чеченами? А? Почему ты чеченов чеченами называешь, а руснявых русскими называешь? А почему, чё ты, у тебя так предвзято ты относишься? И ещё говоришь, давай не разжигать, ты говоришь. Если тебя ограбили, убили, забрали у тебя квартиру, ты пошёл в суд или начал просто призывать к миру, к справедливости. Это ты разжигаешь ненависть, получается, правильно? Я тебя правильно понимаю? Значит, мне лучше замолчать. Смотри, ты мне говоришь замолчи, тут какой-то боевик мне говорит замолчи. Что-то вот русский и боевик закаевский, вероятно, закаевский. Ничего, возмущаться, да, из Почему-то у вас совпадает, да? Что-то странно. Хьо АллахӀ дуьхьа лелаш вацахь, ма бац тӀаккха вай лелочух хӀуманах боху оха живи достойно. Валла, Дела шен дуьхьа со лелаш ма ву, Дела шен дуьхьа ца лелча, суна ас буьйцурш белларш ма буй, юй вааш хеза хир ду-кх шуна. Ас буьйцурш белларш бу, дийначаьргара суна хӀума ца деза. Дийначаьргара суна цхьаммо цхьа аьлча латий, дов дай, хӀарий, важий бохуш, суна дукха накъостий бу сан. Массаьрга цхьа а хӀума ца оьшу, Ӏад тӀелаш бохуш Ӏаш ву со. Со дийначеран дуьхьа лелаш вац со, хотя дийначарна пайда хир бу аьлла ма хийца суна. Сайна, сайн доьзална хир бу, дуьйцуш хаза дацахь, кхунах пайда аьлла хийца суна, вай маьрша а довла охьахевшинчул тӀе. Ну, суна и вай байинарш бу дуьххьара берш. ТӀаккха АллахӀ дуьхьа бохург, со ма нехан дуьхьа лела, къоман дуьхьа лела, АллахӀан дуьхьа лела, массеран цхьанна лела, цхьанна хӀума лелаш вара. Шу муьлш ду алий иштта соьга чу а дуьйлуш, дац, со тӀом бина ву, хьо АллахӀ дуьхьа лела веза бохуш, суна объяснять деш долу, шу хӀунда ца лела цу АллахӀ дуьхьа алий иштта? А, шу дац и къам, соьга комментарий язъе а хаьа шуна, ник язъе а хаьа шуна шайн живи достойно бохуш, дац? Шу хӀунда ца деха достойно? А, объяснить деш, и язда шуна иштта муха хьекъал тоьа шуна соьга и язда, а? Тамашийна нах ду шу. Я тролльш ю шу, мах белла охьаховшийна, я иштта тамашийна нах ду шу. Со кхеташ вац. Интересный вы. Нох 40. Эма чӀогӀа жоп делара, Фёдорин дела. Вай маьрша девр дац цунна, ерейш цунна. Еврейш. Еврейш боху я еарейш боху, со ца кхета вочунна. Бадиг аьлла, антитеррор чуьра аьлла йолу канал связан ву йо. Нохчи. ХӀун бара? ХӀун бара, цуьнан связан вуй? Шу иштта шу а довлийша, шу нийгаш вай дац, шу а довла, юха-юха цхьа вопрос ма хӀотташ, миллион раз дала деза шуна ответ. Ва алейкум ассалам, Мурат. Дала аьтту бойла, амин, амин. Нохчалла массеран а бойла кхой аьтту, Дала аьтту. Ва алейкум салам, Аманаз. Марша вогӀур, ша верг а марша вогӀур. Такс. Вац, нохчо, вац, ас 100 миллионов раз аьлла, каждый чуьнга ю-ю отдельно шу гӀазкхи аьшпашка ла а доьгӀуш. ГӀазкхи закаевский аьшпашка ла а доьгӀуш, дац, чу а оьхуш соьга, хӀо, хӀун яа динарг, ну, ша бега гӀазкхи аьшпаш хуьлуш бу-кх иза. Цара суна тӀе мел кхуллуш берг. Аша чу мел вогӀуш верг, соьга аша хоттуш хилча, суна кӀорда ма дой. Кхетий, суна кӀорда до. Я цхьа бахьана хила ма дезий я. Бакъдерг эр дарий аьллачу хенахь, дуьххьара хьош ву хьо соьга, тӀаккха хьуна хӀун ас бакъдерг эр ду дац. Бакъдерг эр дарий, хьо просто тема отвлекать еш ву, хьо санна берш дукха боху суна кху чу. Кхетий шу, анонимаш ду шу, чу а довлий, хьал ву вопрос олу. Антитеррор, антихрист ву боху ас, антихрист. Я психически нездоровый ву иза, я гӀаскхаша ваийтина ву иза. Причём ас общаться а дина цуьнца, суна нормальный саг ву моьттара иза. Иза абсолютно я психически ву иза, я шен по программе хьавогӀуш саг ву. Суна ца хаьа бакъдерг дийцича, я даже не углублялся, и минута тӀехь кхиам ца хьаьжча со, да. Цуьнга саца элира ас, а лартӀехь дац, а дуьйцург аьлла. Ша соцур вац элира. Всё, до свидос аьлла. Ӏадвитано иза. Карина Чербиева, как ты думаешь, тебе светит дорога в рай, бо? Валла, са ялсамани, са жуьжати, са къематде, оцунна ма чӀогӀа сагатдо аша, аьлийша, со валарца цига мича кхочур ву, Дела ша воцучунна цхьанна ца хаьа, ша мича кхочур ву. О дуьнен чохь волуш, гӀо дахьара аша дац, вуьштам веллачул тӀаьхьа-м, со мичча кхаьчча кхин бала болуш ша дацара шу. Суна, что я думаю, конечно, я попаду в рай, а почему я не попаду в рай? Со нах бойуш вац, со нахана Ӏеш буьстуш вац, со нахана ямарт вац, со нахана зуламаш деш вац. Кхетий шу? ТӀаккха ас со хӀунда вуьйцу рай? Ну да, были там ошибки молодости, важно. И хӀинца вац со цхьа супер-мусульманин, да, цо санна кху чохь берш, да, мажа шуна магара са, сайн лиъча дӀайошу ас. Цундела цхьа къинош-м хир ду сан, ну, суна аша мел дуьйцуш дерг, кхара кху чохь мел дуьйцуш ву, шадолу къинош дӀаэцна хила-м деза иза. Кхин даккхий цхьа къаьхьа денаш дацара цигахь. Но то, что было, я думаю, уже давно дӀадевлла хила деза. А так, Аллахьан гӀоле хаьа, со мича кхочур ву. ТӀаьххьара минотехь саг хийцавала йиш ю боху. ТӀаьххьара минотехь вониг дика хила йиш ю, диканиг вон хила йиш ю. Может, со кхин а дика хир ву. Может, кхуьур ву со, дац ещё. Время есть, да. Саид, ва алейкум ассалам, Дела реза хуьлда, массеран а бойу вай Дала аьтто. Дилла вопросан жоп лой боху окхо соьга. Цхьа тупой вопрос ма ло, хьекъале цхьа жиммал умный вопрос. Ну, а гӀаьскхаш луш долли, гӀаьскхашна бохбеллачеран вопрос юха-юха ма тийла ас суна. Цхьа жиммал цхьа хьекъале подумать дай, цхьа собраться дай. Одно и то же аша хоьттуш дац, шу шадерш засланна ду ма моьтту со. Со дийца гӀертарг, например, вай цӀа дӀаоьхуш болу наха тӀам тӀе бу. Аша цхьа дешёвый къамелаш ду ас. И цӀа деш дерг самый дешёвый къамел ду. Обычно кху чохь самый-самый мах боцуш долу къамел ду а деш дерг. Юха-юха чу а волуш къамел ду. А суна интересно дац, суна сайн къам ду интересно, дуй хӀаллакдеш долу. Хьо хӀума деш вац, а плюс ещё и цхьа угара цхьа пайда ца хуьлуш болу дош дуй, хаттар ду, и ду алуш дерг. Нехан аьшпаший, нехан пропаганда хьаюьйцуш ду. Хьо хӀун яа динарг антитеррор вуй, хьо хӀун яа динарг Америки цунда вуй, байракх хӀунда ю, шу хӀун бала бу? ГӀаьскхашна дуьхьал шаьш цӀена далахь, шаьш искренне далахь, гӀаьскхашна дуьхьал довлийша со а витий. Со гӀаьскхашна дуьхьал ву бохуш хӀора дийнахь Ӏаш ву кху чу охьахиъна, хӀара дуьйцуш Ӏаш. Дайша аша цхьа. ХӀора дийнахь тӀам тӀе дӀайоьдуш бойуш нах бу шуна вай. ХӀора дийнахь ужас яра шуна вай, и тӀом болабалли дац, нах бойуш Ӏада дина дара шуна вай, шадолу къам. ХӀинца а меттадаза ду шуна Ӏада дина. И дийца тӀаккха. А то чу а довлий, хӀун яа динарг дуй, важа хӀун яа динарг дуй, маж яций, байракх хӀунда юй, там, ара хӀунда дуй, Палестинаний. Аша Палестина аьллачу хенахь, хаьа суна, шу нохчашца вообще цхьа а уьйр йоций, шу цхьа а дог ца лазий нохчийн къомаца. Нохчийн къам ма ду иштта тӀаме дӀаоьхуьйтуш, царна-м тӀе бомбанаш а етташ, шай юккъерчара чу а бахана нехан 1000, 200 зударий, бераш, боьрша нах а байина, безоружный, хьа а баьккхина, шаьш шайна дина хӀума дара цара-м. И харц далахь дац, иза церан гӀуллакх ду, и ши чой бу вовшашна, шайна юкъахь шаьш къастеш ду цара. Ва шай мохк бийцийша, шай мохк бийцийша шаьш нах далахь, шаьш искренне нах далахь. Олу ду шуна са иза. И всё, кхин цхьа а ма ца боху шуьга, чу а довлий, аша антитеррор аша вуьйцу, Америка аша юьйцу, Палестин аша юьйцу, шайга юьйцу. О дуьнен тӀехь мел ву бусалба. Просто кийрахь дог дан а дуй шу, шу нохчий далахь-м хила дийша шу кийрахь дог. Шу нана нохчий хиллехь, шу да нохчий хилча, тӀаккха нохчий хуьлу шу, и нана шу нохчий хиллехь, шу нохчий дог ца хила йиш яц, шу нанас нохчичо шу кхиъна далахь. Цхьа хӀума ала иштта соьга. Оцу ша долу бусалба миро, оцу бусурманаш, короче, вай Ӏаддитан, это внутреннее дело уничтожить аьлча, аша и хӀунда дуьйцу? И бусурманский мир аша хӀунда дуьйцу иза ала иштта? Цу бусурманан мирана цкъа а ца хилла долу хӀума тӀе а кхаьчна, долуш долу вай къомана к чёртовой матери послать дина, Ӏаддитан вай цу бусурманан миро. Яц и бусурман мин, обман ю иза. Это фейк. Это бусалба нах бу кху дуьнен чохь шорта. А бусурманский мира нету его, не существует. Кхийтта шу? ТӀаккха шу кийрахь цу нана нохчий йолу шу кхиъна далахь цхьа кийрахь дог а, яхь, дог дацахь, потах хилла, котаме потах хилла, цхьа хила ца еза цу меттехь. Ва оццул шайга хам ца беш, геноцид деш, шаьш хӀаллакдеш хилча шайна, ю, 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 ю. Да, Израиль жёстко тӀом беш ю. Суна хаьа цаьрга хӀунда до. Со хаьа аьлла хета-кх суна, со кхета цаьрга хӀунда до. ХӀунда аьлча цу Ӏарабашна юкъахь и чӀогӀа мегаш ду, и Ӏарбой я царна бусалба дин дузуш хенахь шайн йоӀарий лаьттах бухкуш хилла нах бу уьш. Кхийтта шу, йоӀарий лаьттах бухкуш, Ӏедал, иштта гӀиллакх долуш хилла бу уьш. Дуьххьара йина йолу йоӀ а шайтӀанера ю, кхераме ю, олий лаьттах дийна йолуш, я лаьттах йолуш. Дуккха а кхин а хӀумаш хилла церан цигахь. Вероломствош, подлосташ хилла. Жестокость страшно хилла, ИГИЛ-о и Сирехь лелийнарг дагадогӀий шуна? Цкъа нохчаша ца лелийна хӀума дара шуна иза. Цкъа вайна гиний хезний хӀумаш дацара шуна иза. Цара цигахь лелийнарг, цу Сирехь лелийнарг. Цундела чу а баьккхина, иштта 1000, 200 саг вийча шайна, вукхара юха етташ ю-кх. Нарушать дой цара? Дера до Израило, нарушать дера до. Нарушать муха ца до? ДӀашаръеш хилла шайн кварталш. Но и уьш шайн байинарш, байа гӀерташ бу уьш, кхин цкъа а гӀуллакх ца хилахь, 100 шарахь кхин вукхарна дагадогӀур доцуш шайна тӀелата. Кхийтта шу? И царна юкъера хӀума ду иза. Вай я машаре кхайкха беза, вай я тӀом сацабе ма байа нах аьлла деза, Хамас осудить ян еза, Хамас ублюдкаш ю аьлла деза, къотӀалгӀайн къутанаш ю аьлла деза, Хамас ю, террористаш ю. Потому что вай тӀемалой буй, цара цкъа а ца байина зударий, бераш. Никогда вай дина дац иза. А Хамасан вай тӀетовжий, тӀаккха вай дина хуьлуш ду иза. Вай дуьхьа, вай синош, шайн синош вай дуьхьа дӀалуш хилла болу, вай къонош, вай кӀенташ ца динарг. Вай дуьхьа даже ца дина-кх цара иза. Представить дай, шайн кодекс чести а йолуш, вай цӀарах, сийна цӀарах жижатта а хӀоттийна, вай латтешехь, вай къонош и дина дац-кх иза. Потому что вай цӀийца дац иза, вай гӀиллакхца дац иза, вай Ӏадаташца дац иза. Цара и вай дуьхьа ца динарг, гӀазкхашийн дуьхьа дӀа а бахана Хамасо, жуьгтий байча, и вай тӀелаца деза боху аша. Кхийтта шу? Цундела цкъа а тӀе ма лаца иза, осудить ве Хамас, террористаш ю, подлецаш ю, ублюдкаш ю аьлла, цкъа уьш дӀакхайкхе, тӀаккха цу Израиле, цу Палестине цхьатерра государство кхолла бакъо ю, палестинчаша ца могийта царна, жуьгташа могийтара царна иза. Палестинчаша ца могийта жуьгташна пачхьалкх хилийта. Цу тӀехула доладелла ду церан дов. Цундела цу палестинчаша цу жуьгташна пачхьалкх хила мега алийта, тӀаккха уже тӀаккха шайн дош дуй, аша олуш долу дош, мах болуш хир ду шуна, деза а хир ду шуна, справедливый а хир ду шуна. А так, гӀазкхийн пропагандица поддаться а дина, внутреннее дело и Хамас ю шуна. Церан хьалаваьлларг вуй Хамас, Халид Машаль вара цу вайна. Цо ша тахана избрать вина, хаьржина ву шуна иза. Не вай Нохчийчохь санна гӀазкхаша дӀахӀоттийна Кадыров. А шайн къомо цу Палестинехь сектора Газа нах харжа а тесна, кхаж а тесна, харжамаш а бина, наблюдательш болуш кху дуьнен тӀехь мел верг. ШолгӀачу дийнахь Ша хаьржинчул тӀаьхьа, шен хозяин волчу Москва а веана цо, Халид Машал, Путин волчу а веана. Ахчий инструкци я веана хир ву иза. Цул тӀаьхьа шега араваьлла журналистчу хенахь, Нохчийчохь дерг хӀун хета шуна аьлча, и внутреннее дело России ду. То есть геноцид, хӀорш Хамас боху, братья-мусульмане боху ду, бусалба вежарий бу, ахишкаш бу уьш, дац, ахишкаш. Уьш ахишкаш бу. ТӀаккха вуьш, мила вара, исламский джихад. Представить, да, иза бу шуна царна юкъе. Юха цхьа а партия Аллаха. Спекуляция ма ю, динца полностью еш. Так вот, и ша болу дин къонахий бу-кх уьш, муджахидаш бу-кх уьш, умматан турпалхой бу-кх уьш, буй? ТӀаккха цаьрга цхьана журналисто тӀе олу, иштта геноцид еш, нохчий бу хӀаллакбеш, царна хӀун олу аьлча? Царна йиш яц, и внутреннее дело России, со сайн гӀуллакх деш ву олу цо. Ах, цхьа жима кийрахь дог хилийша, церан преступленеш, вай къонахаша ца йина йолу преступленеш, церан преступленеш вай къоман тӀе ма ийза иш. Цара цу жуьгташан государство, цу гӀазкхаша вайна ца еллар, цу Ӏарбоша цу жуьгташан луш яц и государство. Кхийтий шу? Просто жуьгтий жима хьекъале а хилла, церан аьтто а баьлла, хотя цара хало вайчул а кӀезиг ца лайна. Иштта хало лайнеш а, цара шайн гӀуллакх дина. Вай дийр ду. Ну, вай цкъа кхета деза, нохчий. Кхета деза. Вай массарна а гӀо дан дезий. ХӀара дуьне справедливый дац. Со санна и справедливость еша, кӀезиг хир вуй теша аьлла, саг хир вара-кх. Ну, дац кху дуьнен чохь и справедливость. Вай юьйцуш йолу. Ялсаманехь бен и хир а яц и справедливость. И нийсо, и шадерг а. Цундела суна хӀун лаьа, уггар а кху дуьнен чохь харцо йийцина къам ду сан къам. Вай къам. Кхийтий шу? Оццул вайга харцо йийцина, оццул вайна хало ницкъ бина хилча, дин дуьнено, пошли вы к чёртовой матери аьлла, вай Ӏад дитина лаьтташ хилча хенахь, со цхьаннена со декхар ца хета суна. ТӀаккха хӀара справедливый йоций суна гина, хӀара дуьне, хӀара мир справедливый йоций. Цундела сан задача минимальный праваш юй, максимально еза суна, езам, ну, минимально хӀинца необходимое, массеран йолу праваш юй, уьш хьаяха. Право на жизнь, право на своё государство, право на медицину, право на образование, право на здравоохранение. Ну, и ша йолу праваш юй, необходимо минимум. И сайн къоман еза суна, тӀаккха сайн къам а турпал къам дан а лаьа суна, иштта ган лаьа суна, суна иштта го и сайн къам дац. И вот оцу къомо шортта ахча а долуш, шортта хьекъал долуш, университеташ яхана нах болуш, йоӀарий, кӀентий, йоӀ а ма деша а ца бохуш, йоӀиг доьшуш елахь, хьекъал долуш елахь, массарел чӀогӀа деша а доьшуьйтуш. Потому что мозг самый главный мускул дегӀан дац. Цу нанас кхиавеш ву и кӀант, цу доьзал кхиабеш верг. Нацию воспитывает женщина олуш ду. Иштта го суна. Кхийтий шу? Иштта го суна. А аша боху дац. Вай хӀун динарг дан дезий? ХӀара ву гӀаьскхи дин тӀе а эцна, гӀаьскхи байракх а, гӀаьскхашна воккха а велла, чисто за Палестину топить деш. Аьлла, иштта ма чӀогӀа нисло иза. ХӀинца Францехь теракт ян гӀерташ хьалаьцна бохуш, по подозрению, цхьа нохчи кӀант а ву цигахь. ГӀаьскхи паспорт долуш тӀаккха украинец ву цигахь. ХӀара религиозный, хӀун динарг джихад деш ву бохуш хьалаьцна ву, важа русский джихад деш ву. ХӀорш Палестина юьйцуш бу. Ша вега а суна дуьхьал ву. Ша вега а гӀаьскхи а бу, ФСБ ю, ГРУ ю, хӀорш ша вега а ву, короче. Царна бохкабелларш, царна шаьш ца бохкабелла моьттарш а, ша берш а. И цхьаьна хӀунда нисло шу алийша соьга, и момент, оцунах объяснить ма ца дош. Оцу Франце хьалоцуш вега а, вроде бы джихад деш хӀара цхьаъ ву, важа Путине джихад деш ву. И хӀунда нисло теша, а? Ас дӀадийцича ма шу, может быть, ца теша сох. Просто шаьш а ойла йиш, муха нисло иза, дац? ГӀаьскхаши друзьяш ву, уйгурш бойуш бу. Динах, боккъала динах отказываться дойтуш, уйгурш бу Китаехь. И уйгурш ас цкъа а хьахбеш бац, цхьаммо Палестина, Палестина бохуш. Шу гӀаьскхаш тӀе болх беш ду-кх, я гӀаьскхаша, я пропагандан кӀел кхаьчча шу, гӀаьскхи пропагандан, под влияние её кхаьчча шу, я шу гӀаьскхашна тӀе болх беш ду. Кхин цхьа объяснение яц, шу церан цхьа тера муха хуьлу иза? Просто объяснить дайша, суна сайн мел чӀогӀа цхьа пайдехь сайн хӀума гича, цу гӀаьскхашна цигахь пайда хир буй гича хенахь, со юха волу-кх цигара. На всякий случай, хӀунда аьлча цаьрца цхьаьна ца хилийта. Лучше промолчу. Лучше промолчать, чем это. Хотя нагахь промолчать дан ца дезаш меттиг а хуьлу. Но не щас ведь, да, цо цхьа а тергал а ца дина вай, цкъа а бала а ца кхаьчча вай, ахишкаший, махишкаший, ухтишкаший, уьш хӀуманаш вай сийна цӀара догуш хенахь, да, шайн нормально баьгӀан бу, да, вайца бала а боцуш, Путинан хьажа тӀе, Ельцинан хьажа тӀе, обнаш бохуш, баьгӀан бу, да. Аш шу де боху, со кхийча ма вац оцу вай нохчийн къоме. Оцу вай нохчийн къоман жима къахетийша, цхьа жима бусалба хилийша, нохчий хилийша, цхьа жиммал. Валлахь, эхь ма ду шуна. Сучи те нохчи, и ца хьай чохь хьай дас, нанас бийцан мотт буьйцу хир ву, хьо дас как суку хьалкхиъна хир ву хьо вуй, цундела яздо аша сучи дарий бохуш долу къамел кхузара. ХӀа, вац, просто дуьнен чохь дехаш ду тхан нохчийн къам. А хьо санна долу сука дуй, цунна ца хаьа и хӀумаш. Хаьа хьуна? Шуна ца хаьа и хӀумаш. Шу хьекъалан, эш ду аьлча-м хӀара язда а хуур дацара хьуна. Просто цхьа хьай витима, хьай сучи цхьа къа хадиш хир ю кхахь ешшиг дац. Дуьнен чохь вехаш верг массаьрца взаимоотношение йолуш, йохка а юхкуш, эца а оьцуш. Иштта ма беа нах, кхетий хьо? Массаьрца взаимоотношение йолуш, герз а, ахча а, технологеш, образование хьаоьцуш. Цунах сучи дар дац, и хьан чохь долу гӀиллакх ду ахь дуьйцург кху чу а веана суна. И хьан гӀиллакх ду, и тхан гӀиллакх дац. Тхо тхайн нормально нах ду. Тхо гӀаьскхашка оккупаци тхай цхьа а ницкъ боцуш дисана Ӏаш ду вай. Так, на всякий случай цхьаццаволчун вицвелла, шаьш цхьа великий там, цхьа воинаш туда-сюда дагабаьккхинчарна боху ас. Кху чохь шен мнение ала йиш йоцуш Ӏаш къам ду вай. Цундела вай цхьа армеш яц, вай цхьа полкиш яц, вай цхьа хӀума дац. Эц добровольцаш бу Украинан тӀом беш. Оцу царех цхьа надежда ю вай арми, цара кхуллур ю аьлла, цара цхьа дийр ду аьлла. Кхин вайгахь я ницкъ бац, я уьш а цигахь, шуна бакъдерг деза, кхо шо хьалха украинцаша хӀоттийна долу гӀиллакх а вайна дойуш ду, уьш а цигахь, любой момент ситуация карчахь, Дала мукъ лахь, керчар яц, карчахь, на птичьих правах хир болуш бу уьш а. Хиди шу? Вай террорист ду бохуш, хьа а лоьхуш, оха дуьненан дан хӀума доцуш. Дуьнено гӀо а деш, Интерполе гӀур массанхьа вай хьа а лоьхуш, преследовать деш, лаьттан сурт ду вай. Цундела политика искусство возможного олуш ду, хьан йолу тароне хьаьжжина дан дезаш ду ахь деш дерг, дац? А то, что хьан чу а веана, там, унизить со ван гӀертари, со оскорбить ван гӀертари, ахь со унизить вийр вац, хьоьга со оскорбить волур вац. ХӀунда аьлча хьо ван а вац, тебя не существует. Хьо чу а веана, суна совет луш ву, со оскорблять веш ву. Со ма вийла оскорблять, хьо лула, дӀавула. Нийса боху, хьо забанить ван веза. Хьо забанить ван веза. Хьо мотт хууш адам дац. Ассаламу алейкум. Аслан, Ичкерия будет и есть до судного дня. Ва алейкум ассалам. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Тера ду, Шамсат, тера ду. Окхо бо Фёдор Чалов, он не просто отвечает, хӀара ву чӀогӀа защитник мусульман, Фёдор ву. ХӀара тамашийна ца хета шуна, Фёдор ши, Мёдор ши, палестинец бу, тӀаккха хӀорш ша берш цу палестинец бу, да, тамашийна нах бу шу. О, Фёдор ву боху, со мичахь ву, ас ца олу боху. Фёдор, Фёдор, как тебя там, Чалов. У меня, смотри, если ты откроешь вот это вот под видео, там стоит город Гамбург, Германия. Понимаешь? Поэтому ты особо, Дион, не переживай, Дион. Всё будет Ичкерия, Дион. Ай, шу я? Да, аьлла йиш йоцуш. А если я скажу, где я, вдруг ты приедешь и ты меня арестуешь, ты. Нельзя говорить, где я, ты. Даже страну я тебе не скажу, ты. ДӀадовлийша, Палестина юьйцур яра аша. Шайн нохчийн къам дийца а, ФСБ йийца а шу дӀа а ца даьтта, тӀаккха Палестина юьйцу аша. Цхьа йийца ма езий шу, шаьш цхьа къонахий ду, я отрабатывать деш тролльш ю шу, я шаьш цхьа хӀума до бохуш, цхьа деятельность лело бохуш, йийца езаш хир ю шу. ФСБ йийций, ГРУ йийций, Кремль йийций, шун мела шу ца даьхьчух тера ду тӀаккха, дӀайийцийша Палестина, хӀун дийр ду шуна? Шаьш цхьа, шаьш реализоваться дан, шаьш цхьа чӀогӀа нах ду аьлла моттийта ма дезий шуна, шайна хьалха а дац, дӀайийцийша, ладно. Ма йийца аьлча шу совцар дац. Аслан, ответь ему по фэншую, где я нахожусь в данный момент, в спальной комнате твоей мамы. Да. Привет из Касимова татарского ханства. Привет, привет. Украина, вітаю, вітаю, Светлана, вітаю. Фёдор, ты особо не переживай, всё будет Ичкерия, и хаза эла, да. Баркал, Бухари, баркал. Аса Ӏарбойн суканашка ла ма деха, уьш церан жӀаьлеш ду. ХӀорш, Ӏарбой баларе, ещё цхьа терпеть бан мегар дара, хӀорш гӀаьскхашца бога деш ма бу, представить дан уьш, и цхьа а не смущает их. Церан хӀинца, например, ФСБшник оцу юкъахь валахь кхеран, маж охьахе, цо иншаллах бах, машаллах, брат ФСБ стал, добился, туда-сюда бохуш. Но хӀинца вай кхета доладелла аьлла хета суна. Бакъдерг дийча, чӀогӀа хийцаделла вай къам, тӀаьхьарчу хенахь дикка меттадохуш хийца суна, да, потому что оцу Сирехь хилла йолу событеш дуккха кхетира вай. Амма и турецкий агентури, русский агентури соцуш яц. Чу еччу цаьрга ахча а ду, цаьрга царна хаа а хаьа, вербовкаш а хаьа, они вот на эту волну сажают людей, и бун цу тӀехь болх бо цара. Но, Дала мукъалахь, меттабохуш бу аьлла го суна нах, Делахь го-кх, меттабохуш бу, хийцалуш ю ситуаци. Может быть, вай беш болу балхах цхьа пайда хуьлуш хила мега, ситуаци хийцаелла, гӀаьскхий гӀеллуш бу де мел долу, ша верг тешам ца теша хӀинца до конца. Ну, ничего, дойдёт до этого. Иштта хӀума ду, Абу Асадуллахь бохуш дац. Абу Асадуллахь бохуш, ма чӀогӀа ву кхо, Асад вац, Башар Асад, цуьнан гергара вац цо, Абу Асадуллахь бохуш дац. Хьан олу иштта боху, хӀун разница ю ала соьга между Америкой и Россией боху. Абу Асадуллахьига сан дийца цхьа а гӀуллакх дац, разница хӀун ю, но нохчичуьнга дуьйцур ду ас. Потому что нохчичуьнан нанас нохчи йолуш кхиъвина волахь, нохчи кийра хила деза цуьнан, нохчи дог хила деза цуьнан кийрахь, понимаешь? Хьан кийрахь и долчух тера дац, цундела хьуна Россия, гӀаьскхаший цхьаъ, Америки, Россия цхьаъ хета. Суна ца хета Америка, Россия цхьаъ. ХӀунда ца хета, хаьий хьуна? ГӀаьскхаша цкъа, американцаша цкъа бомбанаш ца йиттина нохчийн къоман. Американцаша цкъа зударий хьийзабеш, бойуш, багабеш, зударий бераш дойуш, къизаллаш ца лелийна сан нохчийн къоман тӀехь. Цундела суна чӀогӀа разница хета царна юкъахь. Суна гӀаьскхаш царна нисвеш верг вуй, Америка хуьлийла иза, Даже арабаш, даже перш, даже туркаш, хотя туркаш конкретно гӀо деш бу, суйга хаьттича, сомнение и ю гӀаскхашна. Церан агентура ю гӀо деш. ТӀаккха ас ца йитта бо гӀаскхашца уровень уьш. ХӀунда ца йитта бо хаьий хьуна? Дера ца йитта бо суна уьш цхьаъ ца хета дела. Уьш цхьаъ бац. ГӀаскхий цхьаъ хетарг гӀаскхий ву. ГӀаскхашца цхьаъ хӀоттавешарг вуй, цунна, значит, цу гӀаскхаша шен динарг новкъа ца хета цунна. Кхетий шу? Хьуна оццул ницкъ бина болуш цу гӀаскхаша, ахь и гӀаскхий санна бу аьлла, ахь кхинарг нисвеш хилча хенахь, хьо и гӀаскхий хьалаайбеш ву. И вац ахь ӀоттаӀвеш ву, и гӀаскхий хьалаайбеш ву. Хьан кийрахь нохчийн дог хила деза, хьан кхетам хила беза цу хӀуманна. ГӀаскхий турецкий пропаганда дӀа а яьккхина. И ду шадерг а, цундела и хета суна разница. Суна Американо, суна сайн технологеш лур ю аьлла хета суна. Суна Американо натовский вооружение лур ю аьлла хета суна сайн къоман, вай къом цуьнца хилахь. Эца цхьа саг бен вац вай къома юкъера. Кхетий шу? Дина къоман лаа деза иза. Я не могу решать за весь народ. Сомнение ю ас боху. Герш хир ду, технологеш хир ю, безопасность хир ю вай къоман. Суна сан задача, сан мечта, 100 лет вай латта тӀехь кхин тӀом хир боцуш. Мечта ю сан. ТӀом бан луучунна вай къам-м чӀогӀа хила дезаш ду, воинаш хила дезаш ду, чтоб все служили, у всех оружие было. Массеран герз а хила деза, наркоман вацахь, психически лартӀехь воцуш вацахь. Иза строго хила деза. Иза дӀа ца ала дац. Юкъера хий деш ма дуьйцу, хӀумаш дац. Строго хила деза, строго, строго. Цундела суна вай къам чӀогӀа хуьлийла, единый организм хуьлийла суна къам. И шадерг Америкига далур ду. Американ ца лаьа и дан. И лууш ялахьара-м цо уже давно вайна гӀо дина хир дара. Но есть надежда. Есть надежда. Цундела ас Америка юьйцу. Со нохчи ву, со америкаца вац, со жуьгташца вац, со нийсонца ву, со сайн къомаца ву. Кхетий шу? Иштта планаш иштта ю-кх сан, сайн дагахь дог ойла иштта ю-кх сан, шуна муха го ца хаьа суна, шуна, может быть, со нохчашна зе деш ву аьлла го хир ду шуна, ца хаьа суна. Ну, Кадыровна, Путина го иштта, наверное, шуна иштта гур ду. ГӀаскхашна бох белларш буй, цаьрца-м дац сан цхьа хӀума. Цаьрца я гергарло ца деза суна, цаьрца дика ца деза суна, я гӀо ца деза суна. Цхьа, не хочу я, противно мне, дац. Отвращение дела. Кийрахь дог доцуш саг ву-кх и, дац. Иштта го суна. Да, жоп делари ас хьуна, хьажа, Абу Саддам варо, мила варо, Абу Саддулла варо. Сан проблема, Абу Асадулла, сан проблема хӀун ю бо, Абу Асадуллах бохуш вац. Ахь на Америку полагаться дар ду, на Аллаха де полагаться бо. Ва хьуна хӀун хаьа ас хьанна тӀе полагаться ду, хӀа? Вай, Далла тӀе ас полагаться деш ца хилча хенахь, со вагӀа муха вегӀар ву, бусалба а волуш кху дуьнен чохь? ХӀун дера со Аллахана тӀе полагаться деш? Кхин хьанна дийр ду ас? Но кху дуьнен чохь, хӀинца хьо, например, кху чу яздеш ву цхьа, хӀинца комментарий яздина, суна хьайн цхьа ойла хьакхачо гӀерташ ву-кх хьо. ТӀаккха ахь хӀунда до американский интернетций, китайский тиктокций пользоваться? А? Ма де пользоваться, не полагайся на них. Хьуна Дала елла возможность ма ю, телепатия. Донеси свои мысли, не пользуясь компьютером, интернетом. Мыслаш хьаяийта суна хьайн. А? Иштта хӀума ду ахь бохург соьга. Кхетий хьо? Иштта хӀума ду, хьо кху чу а веана, яздеш ву соьга. Хотя ты мог бы просто, хьуна Дала елла возможность ма ю. Хьайн мыслаш хьайоуьйтур ю-кх суна телепатически. Для того, чтобы чего-то добиться, нужно у этой земли, на земле что-то сделать, понимаешь? Руками, ногами, там, головой и так далее. Цундела а дуьйцург лартӀа къамел дац. Со вац Америкехь сайн дела а вина Ӏаш. Хьо ву, хьайн кхетам боцуш, я гӀаскхашна тӀе болх беш, скорее всего, и последнийнаг ду иза. Хьо и дуьйцуш ву хьо, а иштта дац иза. Шу шадерг, шу подмена понятий, шу я шайн кхетам боцуш нах ду шу, я аьшпашах дуьзна нах ду шу, лицемераш, то есть, дуй, абсолютно аморальные, циничные лицемеры. Уьш бен хуьлийла дац аша дуьйцург. Я кхетам боцуш, абсолютно тӀаккха клинический случай ю иза. Цундела со туькан вуй де, ас яа хӀума оьцу сайна. Ас эца, я а эца, дӀа а вахана, яа хӀума оьцу-кх вай. ХӀун дан оьцуш ю иза? Дала хьаяхьар ма юй, Дала хьалур ма дуй, вариц. Ца оьшу кафирши, туькан вахана, кафиршкара яа хӀума эца. Зачем? Цаьрга ахча а доккхуш, юха цара финансировать йийр ю Палестина, Палестина ю, ара Израиль, кхин а цхьа хӀумаш дийр ду. Не, не, ца оьшу, цуле мацалла. Хьай ламаш деш, да, медитировать деш, хьай чохь Ӏад Ӏийчани, друг вузар ву хьо. Ну, ца вузи, лей хьо. Ну, значит, Аллаху так было суждено. Цундела шаьш олург цхьа жиммал хьекъале ойла а йина аша аьлча, пайдехь хир дара. ТӀаккха цхьа кхаъ ду, вай равный дац вай. Шу муьлш ду ца хаьа суна. КхидӀа шу, аша хӀуъа дуьйцу, кху чу а бохуй, боьха мел дерг дуьйцу, отвлекать веш дуьйцу, кхин дуьйцу, суна шу муьлш ду ца хаьа. А шуна хаьа, со мила ву хаьа, со полностью уже за эти 5 лет изучить вина от и до. Ша долу хӀума сох дерг кху чохь луучуьра, хӀуъа тӀеккхий луучуьра, уже хиъна даьлла, суна дицделларш тӀехь дац, шу хууш ду. ТӀаккха несправедливо хуьлу, нийса ца хуьлу вай диалог, дац? А дуьйцуш хилча, аса гӀиллакхаьчна чу а волий, хӀара комментарий язъе, хӀара ду, хӀара ду, хӀара боху ала. ТӀаккха аса жоп лур ду. Одно и то же, это вы шу гӀаьскхашна луъург деш ву. А «Боже, храни Америку» аьлча, хьуна гӀо дан богӀур бу моьтту хьуна. ГӀордало, хьажа, ас и баьхча а, ца баьхча а, хьан бала буй? Бацахь тӀаккха, ма чӀогӀа сагатдо аша аьлла иша. Валла, цхьа гӀаьскхашна дохкаделла нах санна, ма чӀогӀа дала дохкуш ду шу. Аса гӀаьскхашна чӀогӀа новкъа ю американский флаг, шуна а ю иза. И теракт ян гӀертачу хенахь гӀаьскхашца цхьаьна еш хуьлу шу, Палестина а цхьаьна хуьлу шу, и любовь цу гӀаьскхашца. Может, шу просто гӀаьскхашийн зудчун дац теша шу олий, дагадогӀу суна. А? Хала ма хета просто, шаьш дацахь. Но далахь а тӀаккха тоже хала ма хета, дерг ма дуй. Да, отвлекают, отвлекают, просто отвлекают. Далла веза, Далла веза, дерриг деш ву. Да, да, и юкъ церан задача. Ну, вай всё равно цара дуьйцуш долу хӀуманна жоп дала ма дезий. Вай цхьа, муха эр дара, информационный выпуск яц, вай живое общение ю, цундела ма ю я прямой эфир. ХӀинца и нах прямой кху чохь яздеш Ӏаш бу, уьш троллаш яла, боккъал нах бала. ТӀаккха со прямой Ӏаш къамел деш ду вай. Цундела довзийта дезара, чтоб они понимали, да, церан аргументаш несостоятельный ю. Царна спокойно ю объяснять дан суна, цхьа жимма собара, цхьа жимма терпение тоьаре, да, дика хир дара. А так, короче говоря, довзийта деза. У нас нейтралитет боху ду деловой бобар. Керта тӀехь Ӏаш ву боху ахьа хьо. Керта тӀехь Ӏаш ву со. Куда будет выгодно, цига чукхоссалур. 95% иштта человек Ӏаш ву керта тӀе хен. ХӀун хир ду бохуш. ХӀун хир ду бохуш, дац? Басаев дийна валахь, иштта къамел дийр ма дацара боху. Ас дийр дацара боху иштта къамел. Бакъдерг дийча, Басаевс соьга телефон туьйхина, Аслан, иштта аьлча ахь нийса дац суна, иштта хета суна аьлча, ас цуьнга ладугӀур дара, бакъдерг бакъ хила деза, къамел дац цу тӀехь. Ну, Басаевс ала аьлла, кхийрийр варий боху, иза бакъдерг дийча. Цунах гӀуллакх хир дацара, сайн бакъо суна йойза, тӀаккха Басаевс хьа а аьлча, ас сайн бакъо кхочушйийр ю, свобода слова ю, Цундела ас дуьйцур дара. Ну, цхьа бакъ ду. Цуьнга болу ларамца дац, цо аьлча, даже сайн нийса хеташ долу хӀуманна тӀехь со юхавер вара. Цуьнга болу ларамца, не то, что цуьнга кхоьру. Ай, хьуна ма хаьара, и воцуш ву. Дала гӀазот цуьнан къобал дойла. Басаев санна дӀа хӀунда ца кхелхара ву? Вот ахь шу гӀаьскхашна доккхаделла зудчу дац, дийца сага воцуш дисар ма дара вай, ахь хӀун дуьйцу, со муха кхелхара ву Басаев санна? ДӀавай, гӀаьскхашна доккхаделла зудчу довзийта ма деза, иштта йиш ма яц сан дӀакхалха. Собар де, собар де. У нас большие планы, де, у нас, са ма гатдеш. Да дера. Индейцев ещё сотни миллионов, и живут они со многих стран Центральной и Южной Америки. Да? К сожалению, индейцев, как и коренных народов российской тундры, уничтожил алкоголь. Индейцев очень много. Посмотрите на лица латиноамериканцев. Они потеряли язык. Да? Твоя работа очень важна для народа, поэтому ты иноагент. А эти собаки, которые лают, знают. Да, Султан? Баркалла за поддержку, де он. Хаьа дера, хаьа ма хаьа царна. Царна, это, шуна ца хаьа йиш ю со мила вуй, там, хӀинца кхузахь хьан ваийтина вуй, цара ваийтина вуй. Царна дукха дика хаьа шуна со мила ву, со цигара хьан веанчу дуьйна дац суна нападкаш еш ма буй уьш. Они прекрасно знают, со сайн дог-ойла цкъа а предать дина вац, сайн мыслеш, сайн принципаш цкъа а предать дина вац. Да, как ша волу нохчий санна, сайн доьшуш волуш хенахь оккупаци вай мохк хьаьжча, нана юкъахь вагӀам ваьхна со, валла ца вагӀам со, я сайн хетарг дӀа ца волуш, я царна и ца хууш дац. Цундела царна дукха дика хаьара со мила ву. Они знали, суна гондахь хьийзаш бара уьш, дуккха хӀумаш ду кхузахь. ХӀинца дийца хан тӀекхаьчча дац, дуьйцан долуша. Цундела шайн ма-хуьллу кхеро а хьийсар, эца а хьийсар, юкъавалла а хьийсар, дуккха цхьацдеш пап хӀинца а даже дага оьхуш кхеташ, делахь хӀара дарх, хӀара дарх бохуш дац. Цхьацбеш, вообще суна гӀу болх беш верг вац, по каким-то странным стечениям обстоятельств леш ву-кх. Суна-м ца хаьа и хӀун ду. Валла дац, ас и вийний, я цунна, я ас и вен со дагадеаний, со цунна тӀаьхьаваьллел. Лекъ и нах суна-м ца. Иштта цхьа хӀумаш нисделла, со хьан веанчул тӀаьхьа цхьацбеш суна гӀу болх бинарш дӀа а бойла, кхузахь, цхьацбеш тӀаьхьа бойлаш, дӀабойла. Цундела сразу дӀабоху шуна, со Дала ларвеш ву шуна, а дӀаелаш де хьуна дац. Опасно ду шуна сан некъ хадба. Иштта хӀумаш хуьлу, цундела, ну, хаьа царна, дукха дика хаьа со, шайн воций ма хаьа царна. Сайман. Аслан, мы ичкерийцы, своим идеалам не изменяем, держись, Саваш. Дала мукъ лахь. ЦРУ тебя хранит, во. Ну, я не знаю, ЦРУ меня хранит или нет. Меня Господь Бог хранит. А так, я ничего плохого не сделал ЦРУ, чтобы они мне что-то плохое сделали. Но я знаю, что если они захотят, то ФСБ покажется цветочками, да. Так, дац. Ассаламу алейкум, Аллах kömek olsun. Туркиш. Ва алейкум салам, Туркиш. Мой опыт с Шамилем, сидя за чаем как-то. Мой опыт с Шамилем: сидя за чаем, как-то начал гнать на евреев. И он сказал: нельзя их винить в злодеяниях России, среди них немало хорошего. Валлахи, бакъ ма ду иза. Да у нас, ну, в культуре нет антисемитизма, ксенофобии, ну, нет такого. Нету на этой земле, я не встречал ни одного народа, который своих детей называет национальностями соседей и не мусульманскими национальностями. Осетин, грузин, араб, немец, герман. Герман нохчийн цӀе ю-кх вай. Герман цӀе туьллу-кх вай нохчаша. И это никого не смущает, никого не вызывает это смех, остракизм, ничего этого нет. Нет у нас этого, нам это навязывают. Навязывают. Даже к русским мы не испытываем, которые четыре века нас убивают, мы их делим. Говорим, есть хорошие, есть плохие. Украинцы их не делили. Вот сейчас мало успокоились. Вначале вообще все одним миром мазаны говорили. А мы всегда говорили: нет, он же бедолага, он же это, там, третье, десятое. Он же срочник, его насильно отправили. А этот срочник хуже там какого-нибудь там матерого убийцы бывает. А мы их жалели. Нет у нас этого. Нет, это нам навязывается. Сан вешин кӀентан цӀе ю Герман. Вот. Это у нас распространенные эти имена, да? Магомед Махлоев. Как ты относишься к геям? Бехк ма биллалаш просто. Задают вопрос. У тебя есть друзья, есть геи? Я извиняюсь за нескромный вопрос. Магомед, ну, я понимаю, что ты мой друг, и мне придется тебе сегодня о тебе заявить. Да, ты мой друг гей, и мне очень жаль, что ты сегодня так каминг-аут сделал. Тебя пожалели, Бон, не будь так жалок. Кто меня пожалел, Ванёк? Кто меня пожалел? Кто меня пожалел? Ва алейкум салам, кхел чу мел веанарг. Основной мусульманин, говорит. А с какой целью интересуешься? А? Ва алейкум ассалам, Диас, марша вогӀийла. Да, они просто отвлекать веш дуьйцу. Суна цхьа пожалеть вина боху кхара суна цхьа. Почему Россия, ас хьал Россия, со вийгӀерташ барий боху, и хир ду-кх цо боху, пожалели, типа, не добили, и аьлла гӀерта хир ду-кх. Так, Асад, ну, не добитина, дохко бойла хир бу уьш боху дийча, дац. Я думаю, в следующий раз нужно будет лучше подойти к этому вопросу. Почему Россия поддерживает резню уйгуров и рохинджа мусульман? СЦ. Потому что Россия является пособником Китая и врагом всего нормального, человечного. И вот все эти товарищи подсказывают им, как действовать в этом смысле, да. Почему в столице России, в Москве, живет 3 миллиона мусульман, только три мечети, а в столице исламофобов, в Вашингтоне, около 100 мечетей? Но это делается, я сразу тебе объясню. Это делается потому, что они хитрые, и поэтому они это делают. Понимаешь? Это такая хитрость. И так они говорят. Если нам какой-нибудь человек помогает, они говорят: «А, ему что-то от нас нужно». Человек просто так помогает. Ну, может быть, что-то и нужно, но если помогает, зачем это говорить? Да, дивіться. Да, кот, и знаешь, брутальность у них только в ТикТоке. А перед Кадыровым или перед Путиным они шёлковые бывают. Шелковистые, да? Так, вот я вам перекрыл сегодня кислород, и что-то вы мне комментариев, да, не очень. Глупый тот, кто ищет дружелюбие, расположение и любовь кафиров, боху хӀара Абу Асадулла бохуш, юха ца волар. Абу Асадулла, хьан хӀун образование ю? Чу а ваьлла, вистхир вара йоккха, чу а цхьаъ вара, чу вала гӀерташ, иза-м чу ца валийта ас. Хьо вистхир вари, просто, ас сиц, ну, хьо чу ваьлча цхьа ши-кхо хаттар дара сан хьоьга дала. Чу вер вара йо, чӀогӀа бусалба саг ву хьо, кхоьруш вац со, тӀаккха ялсаманехь хир ву хьо велча, тӀаккха хьан гергара нах цара байа хьийза бац, тоже уьш а ялсаманехь хир бу, хьан сагатдан хӀума дац. Хьан чу а ваьлла тӀаккха хӀинца, хьайн образование хӀун ю, ахь мичахь дешна, иштта цхьа глупый нах бохуш, цхьа нах определять беш ву-кх иштта, вистхир вара со хьоьга. Чу вер вара йо. Ну, исламский яла, да, цхьа исламский хир ю-кх цхьа. Хьуьжаре лелла хир ву-кх дац. Ӏамийна хир ву-кх кхара дац. Чу вола, аьлла, чу вала, чу вала, гӀазотехь дӀакхелхар ву. Хьан чу вала, хӀума дац со. Иштта хьо мила ву хаьа хьуна царна. Цара Ӏамийна валахь, тем более хьо по заданию лелаш ву, хьуна кхераме хӀума дац. Ну, ца воло, ца воле, понятно. Чу вала тӀаккха, хьан вола, чу вала, хьекъал даций, грамотный ваций бохуш, цхьа дуьйцуш ма ву, ахь чу вала, чу а валийта, хьай цхьа ши-кхо вопрос далийта, ахь хӀун деш, мичахь деш, хьуна математика муха хаьа, ши-кхо вопрос лур дара ас хьуна просто, дац? Просто хьан уровень образования кхета лаьа суна, дац? Хьо цхьа нах глупый буй, хӀара буй бохуш ду. Мало иштта интернет чу хьуьйжар ву иза. Га а гуш, вист а хуьлуш, лаьа суна вистхила. ДӀавала, хьо болтун ву, хьо хӀума вац. Хьо цхьа а дешна вац, хьо гӀазкхашна тӀе болх беш ву, хьо гӀазкхашна тӀе болх беш вац. Хьо мила ву гойтуш, хьан чу вер вара. Хьо болтун ву просто. Цундела вай хьуна бан йогӀийта. Бан йогӀийта вай, болтунаш бац, уьш бац вай хьуна. Просто так поболтать, да, он зашёл, да. Математика уьш яц боху. Математика хӀун ю, нийса боху. Ава, математика хӀун ю. Пророку, саллаллаху алейхи ва саллам, помогли христиане Эфиопии. Да, да, совершенно верно. А эти неучи не помнят ни хорошего, ни плохого. Так, да. Ахмат Силас бохуш цхьа чу веана. Привет из Костромы бо. Суна хӀун дуй интересно. И вот мне, знаешь, где ты тут, Ахмат Силас? Макс Пупкин. Макс Пупкин, сколько нужно мне убить вас, чтобы ты меня тоже говорил Аслан Силас? А? Объясни мне. Кадыров вас убивать призывал, и вы, русские, говорите, что Ахмат Силас. Вы такие интересные. А скажите, сколько мне нужно убить вас, чтобы вы меня тоже, как Кадырова, подняли до небес? Или как вашего Путина? Побольше убить? Объясните просто, что вы за такие мазохисты, да, извращенцы, получающие удовольствие за то, что вас убивают? Я не могу понять вас, да? Brother, you don't look Chechen, but no problem, no problem. Да ма яхха. Так. Делера салам, маршалла войла, Шамсад, даггара доккха маршалла дӀалолахь хьайн дега, ненега. Делера салам, маршалла войла. Болчаьрга, массаьрга аша луха, Шамсад. Так, дӀаерза мегар ду вай. Оцу тӀехь дӀаерзийр ю вай стрим, цхьа сахьт, ах сахьт ду вай стримехь долу, вежарий, цхьана. Кхана Дала мукъалахь, гӀаьскхи маттахь. Кхана Дала мукъалахь, гӀаьскхи маттахь стрим йийр ю-кх вай тӀаккха. Дала вайн пурам лахь. Шуна массарна Дела реза хуьлда, вежарий, йижарий, оцу тӀехь сайн стрим дӀаерзайо ас. Шадерг Ичкери хир ду. О, Аллах, благослови Америку. Слава Украине, дела. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, массеран а буьйса декъала йойла. Марша Ӏойла.